Bo sa, pa mi personalmente, e cuestion, e dossier di geschillenregeling ta trata di algo mas cu simplemente yega na un ley pa soluciona problemanan y conflictonan entre Hulanda y Aruba, Corsou y Sint Maarten. Pa mi e ta un cuestion di keda vocifera e pensamento, e idea cu Aruba ta un pueblo, Corsou tin su pueblo, Sint Maarten tin su pueblo. Pakico esaki ta importante? Pasobra nos mester keda corda ku komo pueblo nos tin e derecho di outodeterminashon i esei ta e diferensia grandi entre un munisipio na Hulanda i por ehèmpel Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. I si nos no keda papia di e eshu aki nos tin chèns ku nos ta end up meskos ku kualkier munisipio òf manera ku Boneiru, Sint Eustatius i Saba ta na e momento aki. P'esei ta importante pa keda vosiferá e doshé aki, p'esei ta keda importante pa papia di e Problemanan den Reino, no niun momento mi a vocifera cu Hulanda ta perfecto y cu Hulanda no tin esho. E realidad ta cu si bo ta un ambtenaar na Den Haag, bo tin e idea cu abo por interveni pasobra abo sa miho. E ta logico tambe cu nan ta pensa asina pasobra si bo ta den un organisacion manera BZK cu tin 10,000 ambtenaar, e ora bo ta cuminsa pensa cu berdad bo ta doño di mundo of si bo ta den un ambtenaar na Den Haag, den un aparato ku ta 150 mil ambtenaar ta traha den e aparato, e ora bo ta haña e tipo di ideanan asina ke men nos mester keda skerpi i ademas di esei lokual ta importante pa nos komprondé ta ku nos por saka hopi mas for di un relashon ku Hulanda, pero e ta importante ku nos tin un bos propio. Pakiko? Pasobra nos ku ta biba na Aruba, nos ku ta biba na Kòrsou i Sint Maarten a nos sa kiko e problemanan ta na kas. Awor bisando esei, Mester bisa si, nos mester divorciá for di e problema mas grandi cu nos tin na Aruba awo, y esey ta cu mep cu avp, avp cu mep a bin ta bringa brasá pa 37 aña largo, y si bo ta wak nos problemanan financiero cu nos tin awe, a nan a goberná tur e añanan ey. Ke men no ban lubida esey, anto for di e punto di bista ey, mi ta kere Hulanda ta un aliado importante pa pone nos pais na un bon direccion.